O, helo, Iola Iâr. Hei, ti'n edrych yn hapus iawn bore yma. Beth sy'n bod? Mae rhaid bod yna newyddion da iawn yn y llythyr 'na. Ti 'di ennill arian neu rywbeth? Gwylie? Wyt ti 'di ennill cystadleuaeth ar wobr gyntaf wythnos o wylie yn Sbaen? Wel, neis i rai yndyfe, Iola Iâr? Ew, ti'n lwcus, dyfe, cael gwario wythnos yn yr haul braf. Ew, pryd ti'n gadael de? O, fory! Ho, felly sdim lot o amser ti baratoi, nag oes e? Iawn, o'r gore, na i helpu ti bacio nawr. Dyma dy ges ti, ife? Iawn, ewn ni hwn fan hyn de. Nawr e, beth fi eisiau arno ti nawr? Yym, ie, well ti gael ffrog neu ddwy, rhoi'r llythyr draw fan'na o'r ffordd. Ffrog neu ddwy, yndyfe? Rhoi nhw yn y ces fan'na yn daclus. Ie, a sandale, ie, rhoi hynna mewn fan'na. Yym, o ie, siwt i ti gael nofio. Dyna ni, hwnna fan'na. Yym, olew haul, oherwydd ydy, mae'r haul yn boeth iawn yn Sbaen adeg hyn o'r flwyddyn, ti'n gwybod. Rhoi hwnna yn y cês fan'na. O, o ie, a well ti gael het hefyd, ti gael cysgodi o'r haul yndyfe? Dyna ti, gwisga di'r het 'na fan'na nawr. Ew, Iola, ti'n edrych yn smart, wyt wir. Ew. Mae het fawr smart gan Iola ni, un pinc a melyn a choch a du, cael mynd i Sbaen am wyliau haf, gan wisgo het fawr smart, wel dyna braf. Dyna ti. Ond Iola, beth sy'n bod? Pam ti'n edrych mor ddigalon? Beth sy'n bod? Beth sy'n poeni ti? O, poeni am y cywion bach, wyt ti? Twt, twt, drychydd Cledwyn y Ceiliog ar ôl y cywion, wyt ti, 'chan? Na, paid â phoeni, fyddan nhw'n iawn 'da Cledwyn, gei di weld nawr. Dyma. Wel, Cledwyn Ceiliog, wyt ti'n edrych yn brysur iawn. Beth wyt ti'n neud? O, ti'n rhoi swper i'r cywion bach. O, ble mae Iola'r iâr te? Hi sy'n arfer gwneud hynny, yndyfe? Odi hi'n sâl? Be? Mae Iola'n mynd am wythnos o wyliau i Sbaen! Wel, wel, 'na lwcus, yndyfe? Ac wyt ti'n mynd i ofalu am y cywion bach am yr wythnos, wyt ti? Wel, da iawn ti. Nawr te, gad i fi dy helpu di roi bwyd i nhw. Dewch mlaen nawr, ti gywion bach, bytwch y creision nid yma. Gewch chi fynd i'r gwely wedyn. Mae Cledwyn y Ceiliog yn brysur, brysur iawn, yn gwarchod y cywion bob bore, nos a pnawn. A Iola sy'n hedfan am wyliau dros y dŵr, gan adael Cledwyn Ceiliog i warchod byd siŵr. O, helo Gwyneth. O, helo. Helo, Cledwyn. O, ti wedi rhoi bwyd i'r cywion bach. Do. Ti'n gweld, Iola, mae popeth yn iawn, mae Cledwyn yn wneud yn iawn a mae'r cywion i gyd yn hapus. Drycha. O, os dim isie ti boeni o gwbl, Iola fach. Bydd Cledwyn a'r cywion yn iawn. Wel, newn ni helpu, yn gnewn ni, Sara? Gnewn. A dwi'n siŵr wneith pawb yn Fala Flam helpu Cledwyn edrych ar ôl y cywion, yn neith? Na, yn wir. Felly mwynha di dy wyliau nawr. Na ti. Ew! Mae bron yn fod amser i'r tacsi alw heibio i fynd â ti. Edrych hefyd, mae'r brown yn aros am Iola yn y tacsi fyna. O, ydi, Eidan mlaen de Iola, mewn â ti, mewn â ti i'r tacsi nawr. Gwedwch hwyl fawr wrth mam nawr, ti gywion bach. Hwyl fawr Iola iar. Hwyl fawr, dyna ni, ar, ar y ges, cyfed y ges. Ie. A ti, ar, o, ar y het wrth gwrs, o ie. Mwynha dy hun Iola. Ie, hwyl fawr nawr. Dyna ni. Hwyl. Ffwrdd â ni. Na ni, ffwrdd â ni i'r maes awyr, yndyfe? Mae het fawr smart gan Iola ni, un pinc a melyn a choch a du, cael mynd i Sbaen am wyliau haf, gan wisgo het fawr fawr, wel dyna braf. O, Lali a Mali, pidwch â llefen. Fydd mam nôl cyn bo hir, by siŵr. Dewch chi nawr, na chi, steddwch chi fyna. Be ti weu, Sara? Hei, mae Sara'n cynnig ein bod ni chware gêm Pwy ydw i? O, ti am i fi fynd gynta, wyt ti? O'r gore te. Iawn, iste di fyna i wylio. Ti. Nawr te. Yym, a, dwi wedi cael syniad. Pwy ydw i nawr te? Ti'n gwybod pwy dwi? Ie, 'na ti, Hetty. Mwnci bach o'n i, yndyfe? Ie, ie, Meical Mwnci. Da iawn ti, Hetty. O, Sara, wyt ti am mynd nesa, wyt ti? O'r gore te. Nawr te, gwyliwch chi Sara'n ofalus nawr. O, iawn, wyt ti'n gallu sefyll ar un goes yn y ca, a ma' dy ddwy fraich di ar led, a ma' adar yn gwneud nyth ar dy het di. O, pwy wyt ti te? Oes rhywun yn gwybod? O, ma' Mali fyna'n gweud mai Ben y Bwgan Brain wyt ti. Yw hi'n iawn, Sara? Odi? O, da iawn, Mali. Yym, reit, beth am gael un arall? Dwi wedi meddwl am rhywbeth arall nawr. Iawn, mae gen i ddwy aden fawr, a dwi'n hedfan yng nghanol y nos, a mae 'da fi ddwy lygad fawr, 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 a dwi'n canu fel hyn. Dwi, dw, dw. Ie, i chi gyd yn gwybod pwy ydw i nawr, yndych chi? Gwydion y gwdi hw. Dw, dw, meddai'r hen gwdi hw, o'r goedwig dywyll gerllaw. Mae'r lleuad yn ola, rhaid myned i hela, dw, dw, dw. Dere mae Huwcyn. Tw, tw, meddai'r hen gwdi hw, o'r goedwig dywyll gerllaw. Mae'r dydd ar fin gwawrio, rhaid myned i glwydo, tw, tw, tw. O, dwi am fynd â Cledwyn a'r Cywion bach am bicnic yn y parc nawr. Helo! Helo! Hei, dych chi am ddod am bicnic yn y parc gyda Cledwyn a'r cywion bach 'da ni? O, o'r gore te. Aw, dyma ni, helpa fi roi'r cywion yn y trailer fan hyn de. Iawn. Dewch cywion bach, mewn â chi i'r trailer i gyd. O, Cledwyn, ti am ddreifio'r tractor? O, 'na ti te, cer di draw fynna. Dyma ni. Na ni, mae tipyn o waith llwytho ar rhein. O, ti eisiau help llaw? Dyna ni, Reit. ni'n rhywun mewn fyna nawr. Gofala di bod pawb yn Pidwch yn ofalus, na fe, pidwch gwasgu, na fe, gwasgwch lan, dyna ni. Na ni. Ew, dyna fe. Bron a bod. Barod? Nawr te. Iawn de, ffwrdd â ni i'r parc am bicnic, ife? Iawn, o, ddown ni ar fasged te. Oce, iawn. Mae'n ddwyrnod braf, mae'n ddwyrnod braf, am bicnic i'r parc awn ni. Mi gawn fwyta brechdane a sosej a'r brice ar ddydd o haf. Mm. Na, na ni. Hei, fan hyn, ife? Ie, mae hwn yn Hwn le edrych yn braf, yn ife? Mm. Ymlaen de. Stopia, Gledwyn! Wow! Na, na ni. Ti, Huwcyn. Sara, eistedd di fyna am eiliad. Iawn! Ei, ei, i chi mynd i helpu Cledwyn a fi i ddadlwytho'r cywion 'ma? I chi? O, iawn, wrth gwrs. Ymlaen, Cledwyn. O, nawr ti gywion bach, dewch i fi gael gweld os ydw i'n medru cofio'ch enwe chi gyd. O. Nawr te, mae gyda ni Lali, a Mali, a Sali, yn does e? Wedyn mae Polly, wps, 'na ti, aros di fyny Polly, 'na ni, a Molly, a Dolly. Pwy sydd gyda ni wedyn? O, mae gyda ni, 'na ti, aros di fyna Dolly. Mae gyda ni Hetty, a Betty, a Letty, a wedyn mae Sammy, a Tammy, a Twmi, a'r ola, Tommy! O, da iawn, Gwyneth. Hei, ti ben, cofio enw nhw gyd. Hei, na hei, beth am y picnic yma nawr de? Beth sa ti'n ei fasged, Gwyneth? Nawr te, drychwch, mae 'na deisennau, a mae sausage. A drychwch beth sydd fan hyn. Mae 'na frechdane. Frechdane! Beth yw cwi? Oes, oes, mae 'na ddigon o bethau i'w yfed. Drycha, mae 'na bob coch, a mae 'na sudd oren. Mae'n ddiwrnod braf, mae'n ddiwrnod braf, am bicnic i'r parc awn ni. Fe gawn fyta brechdane, sosej, teisenne ar ddydd o haf. Mae'n ddwyrnod braf, mae'n ddwyrnod braf, am bicnic i'r parc awn ni. Mi gawn fwyta brechdane a sosej ar brice ar ddydd o haf. Mm, o, beth Edwin? O ie, well ni ddechrau casglu'r cywion ynghyd yndyfe? Ie, mae biti fod yn amser nhw fynd i'r gwely. O, diar. Mae golwg blinedig iawn yno ti, Cledwyn. Wyt ti 'di blino? Wyt ti? O, paid ti â phoeni. Na i dy helpu di gael y cywion mewn i'r trailer nawr. O, diolch yn fawr i chi. Nawr te, dewch nawr te unwaith eto. Lali, Sali a Mali, Hetty, Betty. Beti a Leti. Ie. Poli, Moli a Doli. A wedyn ma' Sami, Tami, Twmi a un dyn bach ar ôl, Tomi. Tomi, dyna fe. Ew, reit. Y Cledwyn a fi a'r cywion adre nawr oherwydd mae'n amser i nhw fynd i'r gwely. Mae'n hwyr, ti'n gweld. Yndi, a mae golwg blinedig iawn ar Cledwyn heddi. Mm, oes, Ond pidwch chi â poeni, neith Huwcyn a Sara a fi glirio'r fasged O, bicnic diolch yn nawr. fawr i chi. Ffwrdd â ni de, Cledwyn. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Cymrwch ofal. Dyna ni. Mynd mewn. Mm. O, 'na ni te. Sara, wyt ti eisiau tipyn bach o sudd oren? Wyt ti? O'r gorau te. Beth amdanat ti, Huwcyn? O, mae gen ti ddigon o bop coch yna, oes e? Na chi te. Ti blino? Mae'n ddiwrnod braf, mae'n ddiwrnod braf, am bicnic i'r parc awn ni. Fe gawn fyta brechdane, sosej teisenne ar ddydd o haf. Mae'n ddiwrnod braf, mae'n ddiwrnod braf, am bicnic i'r parc awn ni. Fe gawn fwyta brechdane, sosej teisenne ar ddydd o haf. Mae pawb yn cysgu fan hyn. Oedd Cledwyn Ceilio druan wedi blino'n lân ar ôl edrych ar ôl y cywion bach trwy'r dydd. Gweud y gwir, mae wedi colli lais. Gobeithio bydd ei lais yn well erbyn bore fory i ddeffro ni gyd, yndyfe?